Isina muvali yabukwa ibindele ndlela benamba ndedwa yobaqinisela salo sala mina lelizwe. Molweni bafundi abantetho isisiXhosa. Namhlanje siza kuthetha ngokubhalwa kwebali. Usuku ngumhla we-10 kuMatshi 2022. Esi sifundo sisenze eLuxolweni Primary School eKapa kwindawo ekuthiwa yiKhayelitsha. Phantsi koMiss Ndlela. Bantwana bam, nali isiganeko siyenzeka phambi kwakho. Umnqweno wakho kukubhala ibali elifutshane malunga nesi siganeko senzekayo. Zintoni ekufanele uziqaphele kuqala phambi kokuba ubhale ibali? Okokuqala, uye ube nemibuzo ekhokhelela ekulibhaleni ibali. Sizawuqala ngombuzo wokuqala. Umbuzo wokuqala ukuthi kwenzeka ntoni ngoku? Into ethetha into yoba isiganeko esenzekayo ngalo mzuzu. Esi siganeko siso ke esiza kubangela into yokuba ube nesihloko sakho. Okwesibini, le nto yenzekayo yenziwa ngubani, isenzeka kubani? Funeke ube nokukwazi ukuphendula lo mbuzo ukuba le nto yenzekayo ngalo mzuzu yenziwa ngubani, isenzeka kubani. Okwesithathu, yenzeka njani? Okwesine, yenzeka phi? Okwesihlanu, yenzeke nini? Okwesithandathu nokokugqibela, ingaba yeyiphi imfundiso ebangela into yoba ubhale eli bali? Ngomphi umyalezo owuzisa ebantwini ngebali lakho? Masiqale phaya kumbuzo wokuqala. Kwenzeke ntoni? Senze nje umzekelo omncinci. Kusenokwenzeka into yoba kukho ingozi eyenzekileyo. Kusenokwenzeka into yoba kukho umntu ophe umntu into. Kusenokwenzeka nantoni na mhlawumbi oyibonayo. Okanye omnye umfundi woxuthe isikhafuthina somnye umfundi. Nayiphi na isiganeko osenzekileyo unako ukubhala ngaso. Into ebalulekileyo phaya isihloko ozawusifumana mayibe sisihloko esitsala umdla. Okwesibini, ngubani kubani? Xa ubuza lo mbuzo ke ngoku into ethetha into yoba siya kubantu abalapha ebalini. Aba bantu ngaba bantu sithi ngabalinganiswa. Aba bantu kubakho lo mlinganiswa wenze into. Ngulo mlinganiswa siye sithi uyintloko, kodwa ke kuba thina sikwa grade 6 sizawudibana nayo loo nto xa sise high school okanye kwa grade 7. Ngubani owenze into? Le nto ayenzileyo lo mntu uyenzileyo uyenze kubani? Mamela ke xa uthetha ngabalinganiswa okanye xa uthetha ngaba bantu ubasebenzisa ebalini lakho, ubathiya amagama. Okwesibini, ufanele ukuba zobe ukuba bangabantu abanjani. Ukuba ngaba kukhona into edibene nothandano, ufuneka usizobele lo mlinganiswa abonakale nyani ukuba ngumlinganiswa othandekayo, onokuthandwa. Uthandwa ngubani lo mlinganiswa? Ufanele usizobele umfanekiso wokuba lo mlinganiswa, abalinganiswa bakho ngabantu abanjani. Isenoba ngumuntu omhle, isenoba ngumuntu ombi, isenoba ngumuntu omile kakuhle, isenoba ngumuntu onxiba kakuhle, isenoba ngumuntu onomfaneleko. Kuxhomekeke kuwe. Iba
ibali eli linoba isiganeko esi senzekileyo senzeke njani. Zininzi ke indlela ezinothi isiganeko senzeke ngalo okanye sinokwenzeka ngophanyazo, sinokwenzeka kungalindelwanga, sinokwenzeka ngokukhawuleza, sinokwenzeka ngendlela ecothayo okanye ngendlela emasikizi. Uyayidandalazisa ngokwakho indlela isiganeko eso uthetha ngaso esenzeke ngayo. Okwesine, senzeke phi? Uyabona ke ngoku uphi usixelela ngendawo. Isenzeko senzeke mhlawumbi ekhaya elitsha kufutshane nepolice station. Isenzeko senzeke elwandle okanye ulibize ngegama ulwandle olo. Into ebalulekileyo uphi ubuza indawo. Ilanto ke sithi phaya phezulu kwimabanga phezulu sisimo sentlalo. Zininzi ke izinto eziqulathwe sisimo sentlalo. Okwesihlanu, isiganeko senzeke nini? Xa sithi nini ke bafundi sithetha ngexesha. Maninzi ka indlela esibonisa ngalo ixesha. Isenoba kukusasa, kusenoba kusemini, kusenoba kusemva kwemini, kusenoba kusitshona kwelanga, kusenoba sehlotyeni, kusenoba sebusika, okanye kusenoba lixesha apho abantu bonke bebenza into ethile okanye mhlawumbi ixesha lokuvuna. So zininzi izinto ezibandakanywa lixesha. Okugqibela, kuthiwa umbhali angabhala ibali ikhona imfundiso afuna ukuyizisa. Ukhona umyalezo. Ukhona ukulumkisa. Kukhona ukunqandwa kwesenzo esithile esingafaneleke kwenzeka. Sithi xa siyibiza ke loo nto yimfundiso. Into eza kulandela ke ngoku bantwana bam kukuba ndininike ibalana nizokwazi ukukhupha zona ezi zinto. Kwenzeke ntoni? Yenzeke kubani? Yenziwe ngubani? Yenzeke njani? Yenzeke phi? Yenzeke nini? Okugqibela imfundiso ithini? Uyabona ke mntanam xa ubhala ngokwasesikolweni ngoba ke mna ndikufundisa nje ukubhala ibali. Le mibuzo siyibuzileyo apha ungayifaka phaya kwi-mind map. Kuba ke thina sizibhalela nje ibali. Sizohlula ii-paragraphs zethu ngokwale mibuzo. Uthi xa ufika kumbuzo othile uzama ucacisa ngandlela zonke ukuba ibali lakho libonakale ukuba libhalwa ngumntu olaziyo. Enkosi ke bafundi. Niza kuthi nenze wona lo msebenzi welibali nifuneka niwohlule ngokwale mibuzo. Enkosi. Isina muvali yabukwa ibindele ndlela benamba ndedwa. Ndoba qinisela zalo zala mina lilize.